I peki maing Koht komw kin keiekihdi mahsen wet. Eri pwuhk kehlail en Ngehn Sarawi wet, pil maing Koht, I peki kehl. A ih komwi kupwure ansou koaros. In Jesus' name I pray. Ohlahn pil irail pil padahk rahnwet mahsanih, Krais soun kawiliakapw. Krais soun kawiliakapw. Pwuhk en Kaudiahl, pwuhk en Revelation, irelaud 21, 5, e mahsanih, eri me ketiket mwohlo ahpw mahsanih, met I pahn onehda sapahl mehkoaros. E ahpw mahsanihong ie, ntingihdi met, pwehki mahsen pwukat me mehlel oh likilik. Krais e kin mahsanih me e pahn kawiliakapwada soahng koaros. Ih me Krais ketikihdo sampah, keieu, pwehn ketikihda mour kapw, nan mour kapw. Nan Korint keriau, irelaud 5, 17 koasoia, pwe ni mehmen e wiahla sapwellimen Krais, e kin wiahla aramas kapw men. Mehn mahso sohrala, uhd wiliandi. Ma kitail mi rehn Krais, maing ko, ma Krais ketin loalatail, uhdahn mour kapw kitail pahn ahneki. Kitail sohte pahn sansarawi, eri pwurehla wia atail tiahk en mahs. Soahng wet, e sohte wia, e sohte wia soahng pwukat nan pwukat. Pwe kitail sansarawi, ara pwurehla irail wia, arail mour en mahs, arail koasoai en mahs akan. E sohte pwung. Pwehki sohte mour en Krais rehrail, ahpw re kohdo sarawi. Dahme wiawi? Re wehwehki pwe re iang sarawi, oh pil pwurala, oh sohte mehkot nan arail kohdo sarawi wiahiong irail. Atail koasoai kan pahn mwahula, kitail pahn dipan, kitail pahn pwurehng nan pwungatail. Pwe kaidehn mour en Krais met. Mie lih me testimony kihda ara mahs koasoia re kin iang sarawi ehu. Ira pidolong nan sarawi, a mete pwukat iang emen. Ahpw re kohla sarawi. E sohte pwung. Pwe uhdahn mour en Krais pahn sansal rehtail. Ni mour en Krais pahn, ni mour en dihp. Nan Episos 4, irelaud 14 mahsanih, eri kumwail pahn onehda sapahl pein kumwail ong aramas kapw, me wiawihda rasehng Koht oh me kin kasalehda pein ih ni mour mehlel en pwung oh sarawi. Me kitail anahne onehda sapahl pein kitail ong ni aramas kapw. Kitail pahn onehda pein kitail. Pwuriong pwuhkida Krais. Ih me kitail anahne kitail en mour, ahneki mour kapw. Ma kitail anahne oh alehiong kitail Krais, kitail mour, mour en Krais. Nan Pwuhk Sarawi mahsanih me tohto pekera, me malaulau pahn pilipilda. Me malaulau iei irail me mourki mour en Krais. Keriau, e ketikihong kitail inou kapw. Nan Ipru irelaud 8, 23 mahsanih, eri e ketin mahmahski duwen inou lap kapw wet, Koht ketin kamerengihala inou mahso, eri mehkot me meringlahr oh mahlahr uhdahn pahn wadang sohrala. Ia inou mahs me koasoia me? Kosonned 10 me Koht ketikihong Moses. A ia inou lap kapw, iei inou en Krais, iei inou kapw me Krais ketido mahsanih, me e sohte ketido pwehn kasohrala ehute, e pil mahsanih kosonnedo ahpw kapwaiada dahme met wehwehki. Wehwehki me Krais met me wia atail komour. Ma kitail pahn kapwaiada kitail kosonned meringo, oh mourki mour en Krais, a sohte ekis, a kitail pahn katamankin pahn mahk en Koht. Pwe ihte me kitail pahn koapworopwor en komour, Ei Krais, ei inou pahpa. Ihte, kapwakapwaiada kitail, oh sehse pwe kitail en mourkihla, kapwaiada legalism. Legalistic. Kitail en mourkihla mehkot me kitail wia. Doadoahk me kitail wia. Ahpw soh, Krais, ni ah ket loalatail, oh sehse pwe pahn pweida loalatail, pahn pweida loalatail. Kitail pahn inenen pirap, pahn inenen mour en pirap mahs. Sohte pwihn mour sohte pahn mahs, uhdahn pahn pwurodohng kitail. Ahpw Ngehn Sarawi pahn kaweid kitail, kitail wia. Kitail testimony me Ngehn Sarawi doadoahk. Ma mwein Ngehn Sarawi doadoahk, ei pahn wia. Ahpw kitail rong. Ngehn Sarawi me kaweid kitail wia mehkot. Pwehki Krais ieias loale. Krais ieias loale emenemen kitail. Kahrehda, ni atail pahn ahneki mour, mour en Krais, oh sohte pwon pahn pweida rehtail, sohte ehu pahn, sohte ehu pahn, sohte pahn pweida rehtail. Pwe kitail mour, mour en Krais. Eri wehwehki met me, inou kapw me Koht mahmahsanih, wehwehki inou kapw rehn Krais. Krais anahne atail komour en mour reh. Atail pil kapwaiada pwoson meringo. Ipru 8:8 koasoia, ahpw Koht ketin diarada sapwung rehn sapwellime aramas ako, ih me ketin mahsanihki, Kauno mahsanih, ansou ehu pahn kohdo me I pahn kawada inou lap kapw ehu nanpwungen ngehi oh mehn Israel kan oh mehn Suda kan. Inou lap kapw wet pweida ni Krais ah ketido sampah, kakerehdi rahn lohpwuo. Ih ansou me inou kapw wet pweida, Koht kakerehla inou toko, meringla, a inou kapw rehn Krais. Uhdahn pweida. Koasoandi eisek ko, Koht ketin seri Israel, pwe e wia, duwehte, e wia mehn kaweid irail ong dahme kohkohdo mwohrail. Mehn kaweid ong irail Krais. Ih wehwehn koasoandi eisek me Koht ketin mwohd. Ahpw lel ansou, inou lap kapw, inou mering wet pahn kasohrehla, pwe Krais ketido sampah. Eri kitail kin ahneki Krais oh ahneki, kitail ahneki Krais, kitail komour. Luk 22:12, pil duwehte, mwurin konoto, e ketikihong irail dahl ehu mahsanih, dahl wet iei delen inou kapw. Ntahn Krais. Iei inou kapw. Ntahn Krais. Me wiawi nta, me kapwukidien pwehki kumwail. Ma aramas emen me sohte ahneki, me sohte ntahn Krais pwainpie, a dehr ih sapwellimen Koht. Koht ni ah kin nanleng mahsanih pohtail, e mahsanih ntahn Krais, ma mie ntahn Krais pohtail. E sohte mahsanihong kitail. Kitail sohte warohng Koht en mahsanihong pohtail, de ma rongala. Ahpw mahsanih oh kilang, ma mie ntahn Krais pohtail. Ma mie, ma sohte, a dehr kin Koht pahn lelohng kitail. Eri ih me Krais mahsanih, dahl wet delen sapwellimen Koht inou kapw, e mie ni ntahn Krais, me kakerehdi lohpwuo. Eri koasoia me Koht, ni ah kin mahsanih pohn kitail aramas, e kin mahsanih ntahn Krais rehtail. Nan kadehde Meri, mehn Israel kan kohla, koasoia mahn en meirong kan, pwe en pwaindi pahrail. E sohte kin pwainda, e kin pwaindi. A Krais kelehpw, e ntahn kelehpw kak pwaindasang dipatail. Dahme sounpapidais koasoiahki Krais ah ketido pwehki lap en Sordan, kilang sihpw en Koht, pwe pwainda dipen sampah. Eri ntahn mahn me sohte kin kotehdi, pwe me pohn wasahn meirong sarawi, re kotehdi pwehn pwainda diparail, eden pwainda. Lao Krais ketido, kakerehdi ntao pohn Kalwari, ahpw pwainda sang diparail. Sohte kotehda nan atail wia. Ihte pwoson Krais, doadoahk me ketido ieu pohn lohpwuo, atail pahn mwahu. Kesiluh, e ketido kitail kosonned kapw. Nan Iohanes 6:13-14, mahsanih, I pahn kihong kumwail kosonned kapw ehu. Kumwail en poakpene nanpwungamwail, uwen ei poakohng kumwail, iei duwen kumwail en poakpene. Kitail poakpene nanpwungamwail, kitail en dehr ahneki mour en kohdo sang atail kilang nan atail sohte. Eri mour en Krais, e sohte kitail en ahneki, en wia. Me Krais mahsanih, I pahn kihong kumwail kosonned kapw ehu, kumwail en poakpene nanpwungamwail. Kitail ahneki limpoak. Ma mie souleng, e kailongki, e sohte mwahuki, kapakap, pwe ke kak poakohng. Ma ke pahn kailongki souleng men, pahn ede, koasoia suwed. Ngehn Koht pahn luhk, ngehn Koht pahn luhk. Kitail poakpene nanpwungamwail. Pwe Krais ahpw poakohng pein kitail. Nan Iohanes 1:2-8 koasoia, eri soh, kosonned wet me I kesehdi kumwail me kapw. Kosonned en limpoak. Keieu, kitail anahne poakohng Koht, keriau, kitail anahne poakohng pein kitail, oh pein ih me mihmi patail. Mihmi patail koasoia kitail iang aramas me ahneki anahne sawas, kitail sewesehda. Krais nehn, kosonned wet me I kesehdi kumwail me kapw. Pwehki mehlel kosonned wet, ansou sang rehn Krais oh pil rehmwail, oh rotorot, sohsohla oh marain, mehlel dahda. Krais ketido marain, ih me marain sampah. Oh wiahiong Krais ma pweida pweida. Mahs oh Krais ketido sampah, rotorot me mie. Kailok me mie. Mahwen me mie, ma wehi ieu kehlail, wehi ieu kehlail, wehi ieu kehlail. A Krais ketido, sohla sounpar. Limpoak me uhd mahsanihong kitail. Padahk kapw me Krais ketido padahngki, e pekpek padahk kapw. Nan Acts 17:57, mahsanih, irail eri kahrelahng Pohl Areopagus oh walahng ni wiepe en weliepen tohn ahnimo oh nda, Se men ese duwen padahk kapw me ke kin padahngkihong aramas akan. Ia padahk kapw me Pohl padahngkihong aramas akan? Ih padahk en Krais ketido oh padahkihong sapwellime wahnpoaron ko, sapwellime disciple ko. Ih me Pohl padahngki, ih padahk wet me re welingkihdi sampah. Padahk en Krais. Krais mwohn ah ketin anahne mahsanih, kumwail kohla pahn sampah uh, wadohng ie aramas koaros. Alehda, ni ara wia doadoahk, nan erein sampah uh me Krais wia sapwellime padahk pohn sampah, ih padahk me padahkihong sapwellime ko, ih padahk me padahkihong aramas akan, me inenen kapikada aramas. Mie wehi me pahkihla ni sang nan wehi pwurehng. Imwet, sek, oh ih pwihn me de dahs, irail kohdo kapingda wasa padahk en mehn Nazarene. Ihs mehn Nazarene? Krais. Sises of Nazareth, ih me Sises the Nazarene. Padahk wet me inenen kang, maing ko. Pahn lel aramas me saikinte kopourla, a pahn, ni ah pahn kohieng aramaso, a pahn poasoapoaso ong aramaso, ong aramaso pahn direkla nan pwukoa Krais. Duwen padahk en Koht me inenen kang oh kehlail. Oh Krais pahn ketido kitail lahng kapw, sampah kapw, oh kahnimw kapw. Nan Revelation irelaud 21, iretikitik 2 mahsanih, eri, I ahpw kilangada lahng kapw ehu oh sampah kapw ehu, keieun lahngo oh keieun sampah sohla mie, oh madau pil sohla mie. I ahpw kilangada kahnimw sarawi ehu, Serusalem kapw, e kohkohdi sang nan rehn Koht, kaunopada mwahu oh kapwatada, duwehte lih emen, lih kamwohd men, e kapwatadahr pwe en tuhwong eh pwoud. Okay, ia pwihn iang, kitail mihmi nan pahn wet, rong. Kitail nan Serusalem kapw, me kohsang nanleng. Ihs me pahn nan Serusalem kapw, me kohkohdi sang nanleng, me Sohn kilangada? Rapture saints kelehpw. Sohte me pwurodo sang sampah kan kelehpw nan Serusalem kapw. Ahpw pwihn me kohla nan mwehi apwal, Great Tribulation, ia wasa pahn mie, kitail wadek, kitail wadek nan Sohn, moangmoangin wehi kan kohla pedelong nan kahnimw. Ahpw pwihn nan Serusalem kapw, me re pedelong nan Serusalem rahnwet. Dihdi kan mihmi liki. Irail me dihdi kan mihmi liki kahnimwo. A koaros me rapture, me pahn iang mi nan Serusalem kapw, me pwurehng pohn sampah. Oh Serusalem kapw pahn kohdo ni ia? Pahn kohdo ni pohn Serusalem rahnwet. Oh rapture saints kelehpw pahn mi nan Serusalem kapw. A koaros me kohkohla nan mwehin tribulation, irail pahn pedelong nan Serusalem rahnwet. Nantihong, keieu, nantihong rapture. Kitail en pitsang nan mwehi apwal me kohdo sampah. Mwahu se pwe kitail pahn mwehi pahn pweida. Antichrist, 10% met. Oh ih nan sampah kasalehiong kitail me a ansou inenen keren. Ahpw me Krais mahsanih, mwoalen opada, mwoalen ansou. Ma rong e pahn leledo sampah me pahn Krais mahsanih, mwoalen opada, lakapw I pahn wahsang ni soangen sampah, kitail koaros pahn opada. Ahpw Sises mahsanih, ih kitail nohno, mwasamasang, oh kitail sehse ansou. A pahn dahme wiawi, maing ko? Pwe kitail kahrehda, Krais ketin mahsanih, pahn pwurodo alehdi kumwail. Ohlahng kumwail wasa me I mihmi ie. Eri I men kairkihla padahk wet, Krais en kawiliakapwada, kawiliakapw ieu kada nan pahr kapw wet, pwe ih me ke pahn kak ndahki karakapw mwahu, karakapw kapw mwahu. Kumwail iang anahn, wahdo kitail kohda. Ni soumwahu reh, nan nsen dahme, nan ihmw kan, nan pwukoa kan. Wahdo kitail kohda, dahme sawas. Kitail kohkohl, kitail. Thank you, Lord Jesus. Kalahngan komwi Samat Koht, komwi mahsen In Jesus' name I pray. Hallelujah, amen. Mie anahn kapakap, kitail anahne pwukat. Kapakap ki ni asang. Okay. Rina, China. Ailani.